Kak, malam Jumat sekarang suasananya beda banget. Iya kok, sunyi, lebih sunyi ini. Duh, Udah dingin banget nih, lumayan pakai kain. Lu lagian ngapa kagak bawa? Aduh, gua tadi ngumpet-ngumpet bae begini. Ngomong-ngomong, ini si Otong kemana? Eh, ya lu emang kagak ngabarin? Kagak. Kemarin doang dia bilang sih Ngapa dia bilang apaan? Sakit. Elah. Itu yang satu lagi. Cucuk. Iya. Sama katanya sakit juga. Kongkolikong nih dia mah. Bisa Janjian. jadi itu kot. Udah giliran malam Jumat begini beda banget ini. Lebih apa ya dibilang ya? Serem juga sih. Lebih sunyi kot. Mendingan daripada ronda berdua-dua doang begini, mental kopi gini sama RT Kowo. Ah, males gua. Dia mah orangnya jemput mulu, kagak pernah ada di rumah. Ah, elah. Cuma berdua begini mah bete, Kak. Nah, Ngapain? Mendingan kita keliling dah yuk. Ayo udah deh ya. Ronda kopi kagak, kok rokok kagak. Ah, elah. Udah keliling. Payah. Serem banget ini. Emang kan ada gua, ta, tenang baik. Malam Jumat. Tak. Apaan lu, tak? Orang kayaknya tuh ngapain lu? Oh Ya, iya, cepet. kot. Kot, kot. Iseng. Tenang, ada gua, Tang. Wah, ngapain lu kot? Aduh. Kot, ono orang ngapain kot? Elah, tenang deh, lu tenang. Ah, elah. Ono no, bawa-bawa buntelan dia ono. Ono nguburin buntelan kot, ono kot kayak harta karun kot kayaknya kot. Harta karun. Itu mah medhi. Lu mah. Tenang deh, lu tenang deh, tenang. Ada Kata gua. lu memedi. Itu bisa memedi atau maling, tak? Paling Tapi kayaknya itu mau memedi, tak? Itu. Iya. Nah, gue yakin. Kot, medhi. Ih, iseng gua, ayo, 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 ayo. Iseng gua. Diam. Kot, iseng gua kot. Oh, nama medinya jongkot bae. Aduh. Alah. Gue penasaran nih. Lu mah tenang be. Ya, tapi ono jongkot bae kot. Iseng kot. Gua tenang be apa jam bisik ah. Aduh. Wah, tak. Orangnya kayaknya udah pergi noh. Kata lu mau medhi. Itu masih piti-piti, tak. Gue juga kan penasaran. Kali aja ya kan harta karun yang kayak lu bilang tadi, ya enggak? Iseng gua kot. Ada gua tenang ayo cepetan. Ayo dah. Jangan tinggalin gua kot ya. Kagak. Kot iseng kot. Nah, ini dia nih tadi. Ada aja harta karun juga. Itu kot. Iya makanya ya kan. Iya kot. Itu buntelannya kot. Kita kaya tak. Udah kot pulangnya kot. Iseng gua ini. Ya tenang deh. Ada bau tak? Udah. Udah, lu ambil dah buat lu semuanya dah. Je, lu kagak mau kaya emang? Kagak, iseng gua. Yuk, yuk, Udah, buruan. udah, kenapa tenang lu? Ah, elah, pengecut banget lu. Tenang dulu sini. Bukan. Bobo juga kali aja namanya harta karun nih enggak. Aduh, kaya mendadak. Buat lu aja, ayo. Ah, Bau banget. Bangke kucing tak. Tuh kan bener baik, medi itu. Aduh. Kalau begini mah gue jadi ikut-ikutan takut tak beneran deh tak. Pulang, pulang bayu. Ya, ayo yuk. Ya. Ya, medinya ada kan. Nongol, medi. Het ala bocah ya. Orang kucing mati gua kubur. Aci dikorek-korek. Idih, dasar bocah PA, bocah PA. Ih, ngajong lu mah. Hah.